Pesalome ya 121. Mo tseleng. Sefela sa go ya tempeleng. Ke tsholeletsa matlho a me kwa dithabeng. Thuso ya me e tla tswa kae? Thuso ya me e tswa Moreneng yo o dirileng legodimo le lefatshe. Ga ka ke ya leseletsa lonao lwa gago go relela. Motlamedi wa gago ga ka ke a o tsela. Kana motlamedi wa Iseraele ga a o tsele, ebile ga a robale. Morena ke mmabaledi wa gago. Morena ke moriti wa gago fa letsogong la gago le le jang. Letsatsi ga le kitla le go tlhaba motshegare, le fa e le ngwedi bosigo. Morena o tla go sireletsa mo masuleng otlhe. O tla boloka mowa wa gago. Morena o tla femela go bolola ga gago le go goroga ga gago go tloga jaanong go fitlha bosakhutleng.